Sige na, bad, bad. Sige na, bad, bad. Bad, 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 bad. Isa na lang, bad. Ipagsa mo na lang, bad. Nick Makino. Sabaw. Chicken roulette. Ubusin namin dito sila Flow G. Sitio Magana. Ubusin na Flow G. Ubus to, ubus. Ubusin natin to. Si Manggi ba? Si Manggi sa? Wala ka Nick Makino. Sunod lang. Dapat dito kay Payat. Ayan, nilalog sila Flow G. Nilalog sila Flow G, nanonood. Dapat kay Nick Mekaniko. Ayan na. Game, let's go. Adjust volume. Ray, labas mo muna, Ray. Pick and roll muna, Ryan. Bad, pick and roll muna, Bad. Ayun na, huwag kang magmadali, Bad. Huwag kang magmadali. Pang! Bad, pick and roll. Gamitan nyo ng play. Ano ba yun? Tinakapon mo yung sabaw. Ilan yan? Tama ba? 3-0. 4. 4-0 na. May nalaman? So, pwede lang, pwede isa daw. Yan! Bad, inahilan pick and roll. Pakita mo sila pick and roll ay. Sige na. All one sa foul. Alas. Wala sa maul. Bad, pick and roll, Bad, pick and roll. Banahin play tayo. Ryan. Basket, 5-0. Yaman na, Ray. Wait lang. Grabe kamay nun. 5-2. Bawi! Hindi mapapalaban na yan. Sunod ka na. Wala na yan. Ganun ni Bang. Good. Ray, uno muna. Sige, asuhin nyo. Bad. Wow. Sige na, Bad. Panang kareklamo eh. 5-1 sa foul. Pensahin nyo lang, Bad. Ipensa mo na lang, Bad. Nick Makino. Mekaniko. 5-4. Blue ball. Hindi ka natin pwede. Ray, play kayo, Ray. Pick and roll, Ray. Kinakabahan na to si Belayan. Transfer ball, so natin. Good job, natutuloy dito. Oh. Kaya nakukutawan eh. Hands up lang, Ray. Hands up. Ray, hands up lang. Di, bakal yan. Tayo kinakain yan. Wala no. Credit. Bata integer. Iyan. Wala oh. Wala oh. Sige, Bad. Bitaw lang ng bitaw, Bad. Kumpiyansa na. Pick. Nagawan. Wala, hiningan ako. Tira. 5. Bang bang bang. 10-5. Alahoy. Ray, haman na, Ray. Palakawalan mo na, Ray. Anong tear gas? Ano nagkakit yan yun? Si Mekaniko. Hindi nagkakit. Sige pa rin.
Ay, bitay ba? Bitay bad. Sila. Bad! Yung ba yung nakalaban naman? Hindi. Sige na, bad! Sige na. Ay, nakalaban mo ngayon. Nandiyan na. Baro natin. Halatin, 5. Masagot ka pa eh. Ay, maliit. Hindi tayo nakita sa bahay. Oo. Nakita natin. Hindi yung kalaban yan. Habol, habol, habol! Wala pa. Support ka pa nun. Dito, pre. Oo. Wala. One for the Tubig, tubig. Tubig, tubig. Laway-laway na lang, bad. Muna, bad. Grabe kami nito. Ibay ng kamay nito. Bata pa yung 12 lang. Ang tubig kasi na may yelo. May yelo na. Banayad, Blaine. Tira, tira. Tira, boy. Kaya mo na, Ray. Ray, hansap lang, Ray. Tira, par. Ray, hansap lang, Ray. Tira, par. Kaya tapos sa baw. Chicken roll ulit. Nice pala. Salamat sa pagbibigay sa mga naligan. Siyempre, siyempre. Bad, wag kasi magmadali, bad. Tapos yung bulto si Payat. Bad, wag kasi magkumpiyansa. Relax lang ba? Pusang itim. Pinalaki. Bad, wag kasing kumpiyansa. Bad, tapitan mo kasi. Masyado ka naman kumpiyansa eh. O, nagagaling na to. Late lang tama. Bad! Relax lang. Ule. Au, bebe! Sige, bad. Bad. Hoy, dito ka na. Bad! Relax na kasi, bad. Bad. Abad! Relax lang kasi, relax lang. Bad! Kasi nasa village tayo. Kaya nga eh. Bad! Nangyayari sa'yo. Masyado kang ano eh. Relax na kasi. Tapang talaga yung nebat ng laro eh. Tago mo yung bola, tago mo! Uli! Tira ba? Tira! Alalay lang. Bitaw. Ayos na, lista mo na, boy. Gusto mo na daw. Bad, pahinga ka muna, Bad. Huwag ka magpadali. Para kang robot eh. Wala. Ray, dito ka na, Ray. Ray, wala double team. Ray, wala double team. Patay ka dyan, bola! Abad, huwag ka kasi magmadali. Uno lang. Yan ka na naman eh. Kunin mo na yan. 13-11.
Bad. Lagayin mo sa ulo. Magtiwala ka sa akin. Hala, huwag ka muna magpadali. Tignan mo muna si Ryan. Hoy, paluwagin nyo kasi. Tago mo yung bola, Bad. Grabe yung kamay niya, Bad. Baliw na. 16-11. Abad, gamamit ka ng foul. Gamitan mo ng foul. Sige, pagurin mo muna. Pagurin mo muna. O, foul ka na. Foulin mo na. Sige. O, ayos na yan. Tarayan sa free throw. Penalty. Di baling uno-uno, wag lang dos. 16-11. Kasablay yan eh. Pagod na yan eh. Sige. Score natin. Bad. Bad, huwag kang magpapadikit ng score bed. Ryan, screen Ryan. Dito ko lang dos ha. Bad, lapit bad. Ray, bigay Ray. Bitaw mo. Lista mo na sir. Pa. Lista mo na sa hangin. Sige. Sige, umihinga na sa pet oh. Oh, aso. Ay, sa bad. Bad. Bad, walang dos, bad. Ayan oh. Bad, uno muna, bad. Bad, 18-40 na yan. Kaya rin niya, Bad yun yun. Oh! Labas mo muna, bad. Galing! Penalty rep. Muna, bad. Oh, layo! Nice! Tira! Bad, walang dos sa Ryan. Ryan, walang dos, shooter. Iba, dahan-dahan na mga... Dapat kasi nagmamadali, kala mo walang kakampi. Bad, uno-uno kasi, bad, uno-uno. Bad, uno-uno. Oy. Ano lahat ng pawis? Ray, asuhin mo, Ray! Ray, lapit! Bad, bilis! Tirahan mo na ng dos! Ayos na, lista mo na, sige! Flo, maraming salamat ha. Salamat. Salamat. Thank you, maraming salamat. Solid ka talaga. Ano naman yung mga tao? Thank you ha. Idol! Yeah!